Estamos revisando esta lavadora Whirlpool. El cliente nos dice que presenta un fuerte ruido en el centrifugado. Vamos a ponerla a funcionar. Notamos que sí tiene ruido fuerte, pero es un ruido diferente al que producen los rodamientos de la transmisión. Vamos a tener que desarmarla para buscar dentro del tanque, porque parece que algo estuviera dentro produciendo ese ruido. Parece que le van a salir los tornillos y vaina por allá. Ahí lo suelto. Desarmemos a ver qué encontramos. ¿Miramos por debajo primero o miramos acá por encima? Entonces tenemos que sacarla de ahí. Bien, aquí ya encontramos la causa del ruido, de ese ruido tan fuerte, un ruido fastidioso, y era una cadena que se había introducido por uno de los agujeros del tanque. Aquí lo vemos, así que simplemente lo que vamos a hacer es retirar esa cadena de ahí y volverla a armar, y con esto la lavadora funcionará normalmente.